Eh bien écoutez, bonsoir, là, ça y est, là, c'est fait. On va préparer à manger. Là, je vous montre un petit peu l'installation pour que vous voyez un petit peu ce qu'il faut faire et pas faire. Alors là, le feu il marche. Ah, il faut le bâton pour remuer un peu la braise. Quelque chose avec un bras assez long parce qu'il fait chaud, trop chaud auprès du feu. Là, j'ai préparé ma saucisse. Voilà, sur ma tige. Pareil, une tige assez longue parce qu'il va falloir la porter. Et puis ma patate, ça y est, elle est là. Bon, écoutez, je vous remontre une dernière fois. Alors vous avez vu, j'ai mis la doudoune parce que il commence, il est quelle heure? 7h10, 7h15 là. Le ciel est un peu couvert là, c'est rare chez nous, mais ça peut arriver aussi. Qu'est-ce que j'allais dire? Oui, je vais vous montrer mon petit lit douillet. Voilà. Et puis après, écoutez, je vous encourage une dernière fois, afin de préparer l'été et les super vacances qu'il y aura derrière, je vous encourage à faire un petit bivouac dans le jardin avec les enfants, quoi, avec ou sans enfants d'ailleurs. Et puis, je vous dis à bientôt. Allez, je vous montre une dernière fois mon petit couchage, mon petit lit douillet. Voilà. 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 Hop, c'est tout. Allez, à bientôt et espérons de très bonnes vacances.